Dögun, stjórnmálasamtökum réttlæti, sanngirni og lýðræði voru stofnuð í fyrra, en markmið samtakanna að bæta samfélagið með umburðarlyndi, réttlæti, heiðarleika, siðgæði og lýðræði að leiðarljósi. Samtökin hafa ekki boðið fram áður, en tveir sitjandi þingmenn taka þátt í starfinu. Þór Sari og Margrét Tryggvadóttir sem leiði lista flokksins í Suðvesturkjördæmi. Ólöf Guðný Valdimarsdóttir leiði listan í Reykjavíkurkjördæmi norður, Þórður Björn Sigurðsson í Reykjavíkurkjördæmi suður og Guðrún Dadda Ásmundardóttir í Norðvesturkjördæmi. Gísli Tryggvason leiði lista dögunar í Norðausturkjördæmi og Andrea J. Ólafsdóttir í Suðurkjördæmi. Engin formaður leiðir starf dögunar. Dögun hefur listabókstafinn T.